Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэрии анал таһаарытын көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум. Күнү доҕоттор, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр оттон бу күннэргэ биһиги көрөөччүлэрбит олох күөх экрантан тэйбэккэ Сүлүһүннээх таптал диэн сериалы олох сүрдээҕин кэтэһэн-манаһан көрдүбүт. Онон доҕоттор бүгүн студияҕа сериал кыттыылаахтара, сериал айар бөлөҕө уонна артыыстара кэлэн олороллор доҕоттор. Көрсүһүүнэн барыгытыгар өссө эҕэрдэ буолуохтун, бэйэ-бэйэбитигэр эҕэрдэлэһиэххэ. Дьэ, көрдүбүт сериалы. Мин санаабар оттон бу кэнники кэмҥэ бу саха телевидениетигэр биир бастыҥ бырайыак буолла. Дьон чахчы көрүөҕүн көрдө. Хэт онон дьэ эһигини бүгүн илэ көрөллөрүттэн эмиэ олус үөрэр булуктаахтар. Билиһиннэриэххэ бүгүн биһиэхэ доҕоттор олох ыраахтан кэллилэр. Ол курдук сериал артыыстара Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ньурбатаа драматическай театр артыыһа Майя Слепцова Өкүлүүн оруолун толорбут Майя Слепцова кэлэн олорор. Сөп кэрэ. Уус Алдантан биһиэхэ кэллэ Афанасий Карамзин, эбии үөрэхтээһин педагога, Бороҕонтон кэллэ. Кини Уйбаан оруолун толорбута. Сөп, чэ, уонуттан манна биһиэхэ буолуох билигин этэргэ дылы оҕолорго оттон сулус буолбут оҕолор кэллилэр Байдан Местников уонна Артем Амосов Чурапчыттан. Сөп, маны сэргэ сериал самый тутаах дьоно, ол курдук сценарист, суруйааччы, суруналыыс, биһи коллегабыт Дана Сарт, Сардана Сивцева. Сөп. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Надежда Ушницкая Майя ролун толорбута. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елизавета Потапова Моторона ролун толорбута. Сөп. Уонна биһиги атаспыт доҕорбут Дьөгүөр ролун толорбут Анатолий Спиридонов. Сөп. Отто бу киинэни барытын түмэн оҥорбут, үлэлээбит режиссер Елена Эверстова мин аттыбар олорор. Оттон маны сэргэ ханнык баҕарар киинэҕэ биллэн турар саундтрек, музыка диэн бар. Ол автора биһиэхэ Эстрада государственный театрын артыыһа Айгылаан кэлэн олорор доҕоттор. Сэрдьэ буната кэпсэтиибитин саҕалыахха. Оттон биир итинэ эмиэ хайдар сериал бүтэн хаалбыт эмиэ эһиэх хомолтолоох буолуо дии, а? Хайдаҕай оттон бу билин хайдах уһулууппут туһунан ин кэпсэтиэхпит үчүгэйдик. Онон бастаан мин тылы биэрэпин баҕарабын. Дьэ бу Сүлүһүннээх таптал сериал авторыгар, сценариһыгар Сардана Сивцеваҕа баһаалыста диэрэ. Отон сериалга ааспыт үйэ хеттуун сыла көстөр. Манна оттон сайылыкка көһөн тахсыбыт икки ыал олоҕо-дьаһаҕа, майгыта-сигилитэ, бэйэ-бэйэлэригэр сыһыана кэпсэнэр. Бу иннинэ эн ааспыт ааспат амтана диэн сүрдээх үчүгэй сериал сценарийын суруйбутуҥ. Антон бу сырыыга куорат олоҕуттан тыа иһиригэр хайылык олоҕор көһөн кэллиҥ. Дьэ туох анаатта? Баһаалыста. Отон туохха барытыгар нуччалыы эттэхэ разнообразие баар буолуохтаах буоллаа дии. Өскөтүн минти ааспыт ааспат амтанын курдук инник хабааннаах сценарий суруйбутум буоллар хайар өттүнэн наһаа хатылааһын буолуо этэ. Ол иһин олох тосту атын жанрдаах, тосту били географиятынан да атын, атын дьон, атын сыһыан, атын таҥас-сап, атын тыл, өс диэбит курдук. Онон билити көрбүккүт буолуо тыла даҕаны өһө уу сахалыы, малтаччы, хайдах баарынан, хорох-хорохтор холобур кулгаахтары маннык дьиктирги истибиттэрэ буолуо, ол гынан баран. Хайдах сүлүһүннээх таптал диэн хайдах буолуо диэн. Дьиҥэр урут мин бу сериал иннинэ сүлүһүннээх таптал диэн тылы олох истибэтэх. Хайдах таптал арааһынай буолааччы гына сүлүһүннээх эрэ буол. Эмиэ буолар таптал диэн араас буоллаҕа дии. Да, оннук эбит. Бу эһи хартыынаат кэннэ мин оннук санаа кэлдим. Сэрдьэ, төһө өр уһулуннай? бу сериал баһалста бу сериал балтараа быһа уһуллубут ото уһуллубут серияны уонна куоракка кэлэн аҕыйах сылын уступпут Сөбөтөн кастинг хайдах таллыгытый диэрэ бу артыыстар хайдах бу артыыстары да Ата бу артыыстары эми манааҕа биһибээбит артыыстарбытын билэбит буоллаа дии Онон интернетка киремит дьэ көрдөөн продюсербытын кытары Марфалыын Булаттаан дьэ бу оруолга бу кини бастар быһылаах, бу оруолга кини диэн оннук талбыппыт. Онтон туораттан баллан өссө ити Толяны этиэхпин баарыбын. Дьон саамай хөбөлөөбөт киһитэ бары олох саайыахпыт дьиллэрин. Дьөгүөрү. Ата урут мин оонньообутун көрбүтүм. Онно харахпар сразу киини көрбүтүм. Дьэ Дьөгүөрү ылара эбиппин. Э Дьөгүөрү ролугар улах Толяны ылабыт. Бэйэбит коллегабыт, телевидение режиссера дьиҥнээҕэ. Онон наһаа үчүгэй оонньуур эбит. Мин чахчы эмиэ көрөн бараммын олох артыыс эбит диэн мин чаттан итэҕэйдим хэптэ. Анатолий. Аха, сөп. Онтон оҕолоро оҕолоро хайдах Оҕолору болларын манда кыра оҕолор кыан илэ оропполла дии. Или дьоннорун табарыаттаахтар элбэх киһини ыыппаппыт. Ол иһин буолланан бахсыга тиэммит кастинг оҥорбуппут. Ол онно оҥорбуппут. Кстати, маҥнайгы буолланан оруолга куокабыт атын этэ. Биир икки туохха дии. Биир икки күҥҥэ. Биир икки күҥҥэ атын куокалаатыбыт. Атын куокалаатыбыт. Ото онто бык кайбатаҕа. Оны сааһынан да кырата, бля, туохтаан кайбакка таахтаан хылайар. Аха, онна оонньообоппун диэбитигэр Дьэ дальше көрдөөппүн. Хас биэс да хостук буолан кэлбиккитчи. Олортон ыламмыт, тылларын биэрэн үөртэн дьэ аты бу куоканы сразу көрөн толга хааллыбыт. Оттон Дьэ бу Лөгүлэ иһигэр руолугар? буолар куока диэн. Оттон Лөгүлэни сразу. Икки буолан көрөн бараммыт. Все, бу биһиги ола артыспыт кэлмиэ. Начи. Сөп. Тече туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Ото манна булла холобур бу үтүөлээх артыыстарбыт олороҕут биир көлүөнэ дьон олороҕут. Өссө сыыстарбат буоллахпына Бииргэ үөрэммит. Эһиги өссө бииргэ үөрэммит. Манна өссө Дмитрий Михайлов кыайан кэлбэтэ баттайы. Сөп дьэрэ кэпсээн эрэ баһаалыста. Хайдах ааста эһиэхэ элбэх киинэҕэ уһуллубут дьоҥгут, онтон бу сериалга уһуллуу туора уратылаах курдук буолла да эһиэхэ. Дьэ, аан бастаан саас үлэлиир тахпытына бу туохпут үлэбит бүтэн эрдэҕинэ биһиэхэ эппиттэрэ. Марфа звонин бытан эйигин, Лизаны, Диманы үс киһини ыҥырбыт ыҥырдахтара дии ону туох серия туох сериалы хаан да сериалга уһуллан көрбөтөх дьон буоллахпыт дии. Онтон толкуйдаан бараммыт, ээ, то бииргэ уһуллар буоллахпытына барыахайым буоллаа диэн буолла дии. Уонна Афонябытын толкуйдаан бороҕонто бииргэ үөрэммит киһибитин бииргэ уһулуннахпытына өссө үчүгэй буолар. Биһи бииргэ үөрэммит буолан өйдөһөбүт, холобур хөп, уонна ким хайдаҕын билэбит, инньэ гынан чувствуйдуубут бэйбэйбитин. Инньэ гынан чэпчэки этэ кырдьык уһулларга. Афанасий Тейдех мааран. Афанасий быйан манна миэхэ уһулла Борҕонтон эбии үрэхтээн педагога диэн. Оннук. Эн булаттын Щепкини бүтэрбит киһи буллаан диэн. Мин бэйэм 1915 сыллаахха бу төрдүс студиялары кытта бүтэрбитим Щепкини үөрэнэр. Уонна Нерюнгри куукула актер театрыгар биэс сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн атын эйгэҕэ сылдьыбытым. А, дьэ тоҕо атын эйгэҕэ баран хааллын. Уонна то билигин бу киинэҕэ уһулла сылдьаҥҥын били урукку үөрэммит, урукку идэҥ оттон быдаһан ахтыбытын буолуо дии. Ахтан буолла. Ыанньыйа айдьыбыкки. Ол саҕанан тон ити тоон биир сыллар иин боттара. Ырахан сыллар кэмнэр этэ. Хайдара ыраах дойдубуттан ыраах бай курдук этэ. Ол иһин дойдубар кэлбитим. Биһи биир оскуола үөрэммиппит. Бу биһи биир бороҕотторбут. Олох звезда диэбит оҕо сааһыттан оонньуур мантыкайын. Наһаа өйдүүбүн. Биир оскуола үөрэммиппит. Бунна биһи однокурсниктар эме туохха уһун күөлгэ бары биргэ уһуллаа дьеппит. Эмиэ НПК ким Эллэй Иванова аһалбыта. Ыра санаа утаҕа дьэ. Онно эмиэ бары бииргэ уһуллубуппут. Онно ровно выпускабыт кэмэ. Ровно түгэстээххэ. Манна ылан сөп дьэн бытта уһуллухха Сөп сериал продюсера Марфа Пермякова. Ото бу сериалы тэрийэн оҥорор үлэ сүрдээх улахан үлэ буолла дии. Марфа Даниловна бартын тэрийэн продюсер буолла дии. Бартын булан талан ынырык оҕото сүрбүтэ. Үлэ бөҕөнү оҥорбута диэн курдук биһи били уһуларбыта биһи чэпчэки буоларын туһугар. Аспыттан саҕалаан, таҥастан ола бардыгар. Аха, тугу көрдүүргэ, хөллөргөр ола бардыгар үлэ бөҕө оҥордо. Оттон ыарахаттар диэҥҥэ тугу ааттыҥ этэй? Тугу Ыарахаттар диэн биһиэхэ, это, конечно, таҥас сап буолла дии. Оччотооҕу кэм таҥаһын көрдүүрдэ. Ыарахан этэ. Артыстарга өссө баар буоллаҕына улахан дии, улахан дьон таҥаһа. Оҕолорбутугар суох этэ. Билиҥҥи бile хуриаллар диэн интернекка деби хурбуттара дии. Дьэ атахтарын тагаһа бу Шанхайга кэтэһэллэр, дьэ тугу эрэ кэтэһэллэр. Маннык ыстаан суох этэ. Оччотооҕу кэмҥэ эппиэттээбэт диэн. Эппиэттээбэт диэн. Ону бартын биһи билэбит, конечно. Олох хайыахпытый, мөҕүллэбит, онно. Отуча Уже улааллар о дьэ билим мөҕөллөрө буолуо, о дьэ этэллэрэ буолуо дии. Аны иш пятый мотоцикл атын буох буолла дии. Уралы булбуппут, өссө ханна массыга Мен дьэ массыынаттан соһуйдум ээ. А, турар массыынаны. Аха. Туох сүүрэр массыына бастаан көһөн кэлэллэригэр Сүүрбэм отон Дьэбин буолбут массыына. Оҥороннор турар массыынаны. Үрмэннээннэр. Ол иһин олох эмиэ махтал бөҕө дьэ. Наһаа сүдүк. Аха. Чэтэнгэ кэллибит, малгытын сүөкэнин. Хайыахпытый, оннук эрэ гынан буолла. Сэргэ бар дии дьоннор уйаллар этэ. Бу хайдах сэргэни инник тохтаабыттарый диэн биһитини. Ото биһини оҥорбут курдук ханаллара буолуо. Ото дьиҥинэн уже оннук турар этэ. Биһи сценарийга киллэрэр ото хуата буола оннук. Онно кэлэн биһи көрөн баран ону сразу туохха киллэрдибит сценарийга. Кинэбитигэр ичи басар диэн. Оо, дьэ. Бу эргэнэни баҕана оҥостубуттар дуу. Аата аньыытын баҕа. Чэ, оҕолор, оҕолор, мэниктээмэ. Ыллыглы, мээнэ тыылаама эрэ, ону маны алдьатаараххыный. Тугу эле папа. Ийэлэрэ таах даллайан баран туруоҥ дуо? Уолаттар дьаһайтала. Апа, ичит малларгытын түһэртэлээҥ эрэ. Она били хатыҥнар кырдиллэ хаталлар этэ дии. Ону дьоннор эмиэ кэрпиттэр дьон. Ота эньин кэрпиттэр ханаллар буолла дии. По сценарию. Или бээлэр били кино специально кэрпиттэр курдук ханаллар. Ота биһи, конечно, тугу да кырдыбатахпыт, тэрбиэҕэ дьиҥнээхтик өлөрбөтөхпүт. Ота обычно кино нердээчилэр вот Ага. Ото туох баарына соннук. Биһиэхэ оруобуна барыта түбэһээн киирэн биэрдэ. Ким да өлбөтө, ким да туохтаба. WhatsApp-ка туох баар этэ? Аам аныгыттан бастакы иһириэттэн көрөөт даҕаны дьэ бу дьоннор аныгы джинсы кэппиттэр диэн этэллэр. Ити олох ымыйа хэп. Ити били арый былыргы үйэтээҕини көрдөөрү компьютерный графика диэн бар. Ол ити сиэрэй өҥнөөх ыстааннарбыт кыратык көҕөрөн көрдөххө Ити джинса джинсы курдук көстөр. Ити көрөөччүлэрбитигэр этэбит ити барыта таҥнан олорбут оччотооҕу кэмнээҕи таҥастарбыт. Ити ордук бу биһи улахан дьоннор. Онтон кыдьык оҕолорбутугар кыдьык ити ол киэдабыт иһин ити билиҥҥи оҕус буолун. Манна билэн турар олохтоохтор бу салайааччыгын баһылык иин көмөлөстөр аккан. Ол таҥаһына. Бу ханна уһулуна Чурапчы ханнык Наттаабай уонна Былатыныпка диэн Бахсыга диэн. Сөп биһиэхэ Майя Петровна кэмэрэр Ньурбаттан, ыраах Ньурбаттан Майя Петровнаттан Наһаа эдэр эбиккин сен. Ола эдэр киһиэхэ кыдьаас киһи ролу биэрбитэ диэми мин хадара испаһаны олоробун. Сэрдэрэ биир самый чаҕылхай рула толордум. Миэ холобур эн бу оруолуҥ хас биирдии киһиэхэ баар инник аймахтар холобур миэхэ бэйбэр эмиэ инник кырдьаҕас этиидээх этит кыыһырымтаҕай да буолун сөп кытаанах да буолун сөп толуу да буолун сөп эн ол оннук характеры биэрдин диэ Оннук ээ. Оны олоҕун үлэҕэ анаабыт киһи. Бэл герой буолуо диэри, мэтээллэниэ диэри. Дьэ быһа. Ыстаалыммын умнуом кэриэтин ыстаамын умнуом диэбиппин дьэ бассаапка маннык ол ыстаалыммын туппуппун ыыттылар ахан эдьэ. Хайа дии. Ыстаалыгы кэм даҕаны умнубатаххын Ыстаалыммын умнуом кэриэтин ыстааммын умнуом. Дьэ, дьэ. Уонна бу Ньурба театрыгар үлэлээбитим тухары наһаа итинник биллиилээх буолбатах манна буолла хотору буолла ити туохха ыыталлар аҕана эбитти бассаапканы бу хоторутаатын Ньурба театра биэчэр оҥорбуппут онно хаацкаҕа түһүспүт кыыс ыппыт быһылаах ону манна ким Өкөлүүнэ ханна баарый диэн өссө таайбаран курдук ыппыттар онтон кэнники онтуктарын аны Өкөлүүнэни кытта аны ол красавица буолан олорорбун ыыппыттар. Сөп, онон телевизор күүһэ диэн. Мин онти сериал диэҥҥэ Ити Лиза кэпсээтиҥ. Лиза ыҥырбыта. Ону мин ыйытыахпын баҕарабын, Майя Петровна, холобур бу эн бэйэҥ дойдуҥ Чурапчы буолла. Ээ, дойдум Чурапчы. Ону дойдугар тиийэн дьэ уһуллуҥ эмиэ бэйэтэ эйиэхэ туора суолталааҕы булуй дии. Олох суолталаах. Долгуйбутуҥ ахан булуй дии. Туох оттон дойдубар барар хата биир төрүөт буолан хаалла. Ол ол быйыл олох барбаппын. Оттон кыайан барар кыах суох курдук этэ. Онтон Лизам ыҥырбытыгар Лизалаах оттон Лизанан через кэлбитим мин. Баттан онтон хата кинилэр эмиэ киитэйдээбиттэр быһыылаах. Били дьиэ-уот буларга эмиэ үчүгэй булла. Мин аймахтарым. Онон булан, уонна. Ити оператордар мин наһаа сөбүлээтим. Олох мин дойдубун итинник кыра сылдьан элиэни көрөөччүбүн уонна ханааччыбын. Уу ити элиэ курдук үөһэ тахсан баран дойдубун көрбүт киһи. Үөһэттэн диэ. Онто үөһэттэн. Аны билигин оннук көрдөрөллөр олох наһаа үөрэбин, наһаа долгуйабын, наһаа үчүгэй. Мин дойдум буллаа дии. Хас биирдии туган мин дойдум ээ. Оны Спартак Иванович Слепцов диэн олох Государственный драматический театр режиссера төрөөбүт дойдута. Себечити Лиза эн ыҥырдыҥ. Дьэ мин ыҥырдым. Ата те кыргыттар эрийэннэр дьэ бу сериалга ин диэн буолбута. Мин буоллаҕына аан бастаан чиэһин эттэхпинэ, оо дьэ арааһа барбатым буолуо дии санаабытым. Тоҕо ол сиэннэнээри сылдьар этим. Үһүс сиэммин үһү. Ону буоллаҕына дьэ алдьархай көхтөөх бай хайтах буоллуҥ дьэ үлэ диэн үлэ сиэҥҥин көрүөҥ буоллаҕа диэн барыта тэҥҥэ буолуо диэн. Чурапчыга Бахсыга диэн буолла. Ой, мин иһиттим истибэтим диэн баран сразу харахпар маайыс көһүннэ. Кини дойдута им буоллаҕа дии. Ону тугун астыллар, ону ой, наһаа үчүгэй аймахтар баар буолуо, таҥас тап буолуохпут диэн сразу Инньэ гынан буола маайыс кара эрийдим, ону киһим буолла, арай миирнэйгэ бэйэтэ ыалдьыһытар эбит эмиэ. Оруобуна били киинэбит курдук иһэ ыалдьан атарабыс буолар. Эниэтэ уохпай, о дьэ бэппай буолуо эбит хайдах эбитэ буолла курдук Ону чэ кыттаат, олох кыттаат, хасын дойдулуубун биллэриэҕим диэн. Онтон буоллаҕына били кырдьык хайдара барыта туох курдук. Онну буолуохтааҕын курдук эбитсэ. Онтон дьэ сэрийдибит, онтон Ньурбатыгар дойдутугар кэлэн иһин хайдара күүс эбиллибит курдук этэ. Ээ чэбэт чэ ийэм хөп чэ кыттыам диэн буолла. Онтон буоллаан дойдутугар кэлэн кыдьыгыты туох баар таҥаспытын, туохпутун, аһылыкпытын барытын ити олохтоохтор. Кинилэр ампаардарыгар, аймахтарыгар, ампаардарыгар күүс көмө бөҕө буоллулар. Инньэ гынан Маайыспа хата онно дойдутугар кэлэн күүс уох ылынан доруобуйабыт олох тубуста. Төгүлүһэ хааллыбыт, үчүгэй баа буоллубут, онон барыта барыта этэҥҥэ курдук үлэлээн кэлбиппит. Дьэ, то манна биһиги оҕолорбутун кэпсэнэриэххэ баһаалыста. Артем Байдам дьэрэ баһаалыста кэпсээн эрэ дьэрэ. Бастаан те кимтэ хаалыбытый Байдамта хаалыбыта. Утуйа пудум. Бу кэлэн хаябыта. Миин соһуппута. Туох кине улаан нуйан хап. Оттон мен үөрэ-үөрэ таҕыспытым хаябыттар кииппэр Марфа Даниловна олорор этэ уонна Елена Николаевна олорор этилэр. Оттон миин талбыттара, ол картан Артему хаябыттара. Сөп. Эн хас кылааска үөрэнэҕиний? Алтыска. Алтыска үөрэнэҕин дьэ. Сөп. Бу иннинэ биллэн турар киинэҕэ уһулла илик буоллахха дьэ оҕолор. Оттон десакка уһуллуду. Өссө десакка уһуллуду. Дьэ, туохха уһуллубуккун янна? Десакка тоҕубутум. Хайаппыт тоҕулааччы видеоролик уһулааччы. Уну тоҕо оскуолаҕа мен видеоролик устама то бастын артыыс иинен тохтолааччым номинацияларын. Сөп. Атын дьэрэ куоканы толорбут Артем киинэ уһулла хайдах эбитий? Атын наһаа хайаабатам. Итак, бастаан уһуллабар кыбыстыбытым. Онтон туох ойбохто уһулламмын уһулламмын сөбүлээбитим. Сөбүлээбитин диye. Сөп. Ото чөө билигин киинэҕэ уһуллаах тугитахтары сөбүлэһиэххэ дии дуу? Ото төрөппүтэ билигин сөбүлэстэхтэринэ. Ото ону оруолутта көрүкаа. Тоҕо мин постоянно настроение тоҕо Тоҕо мин ыалдьабыный? Дьидьиитэ тоҕо оруоллаахпыный диэн Хата диэн. Ол катанык видео тоха киня хула жаманык ахаа дим булай. Ол ката хула битти сааза хан кирен барар. Ата кока эн эринчике гигинен хайдах кэпсэппиккиний? Аттым. То бәлдерә хәдәр голос булыр да мислетли. Мин ник дигәнтә хаталып. Ол бастыгыт готе. Үөрдү диэтэ. Бастакы тыллаан да ыныр көргү үөрбэппит. Ол каттан аныгыскы тылларын башы ыныр сүрдү үөрдэ буолбута. Түгэнник ото памяттара үчүгэй олох түгэнник Ото билигин оскуолаҕытыгар олох барыгытын билэллэр эһигини бары билэллэр. Эрдэ да билэр этилэр. Эрдэ да билэр этилэр. Оскуолам кыра. Звездалар. Отогор бастакы дьон аттыстаах диэн буллаа. Олтан орон михтаммын ним бэм ытааччымана артыанныгар. Билэн хаатыр болар. Оны Бастан тыра табатам. Оны бу баддаман оронuna кире табы. Сөп, сөп. Аны байдам ити хаста да уһуллары быыһы атыыр. Манык уһулла олоробут балык сии олордохпуна массыына тыаһы. Ону биле биллэрбэт буолааты били массыына иккистээн уһулуохтара үһүстээн уһулуохтара. барыахтара дии. Били бир дубльдан уһулаары. Отон байдам билин дьон лөглөөлө диир ааттыыра булу. Ата ата харахтан кыналлар. Аха кыналлар да. Аха. Сөп. Онон табаарыстарга тиийин учууталлар да ыйталлара булу. Сериал туһунан бүтэрийген ыйталлар этэ дуо? Олай эппэккит. Мен билбэппин диэбин. Ээ, молодец. Өссө туох түгэн баар этэһигэ бу сериалга холобур өйдөөн хаалбыт. Отону дуурбата буолар хаба. Отону кэмпеси бахана хаб буолабын. Ону кэмпеси болдохпут. Ону хаартан улду. Отон хабах кэмпеси. Ону тох буламын хераны ону хайын силлә мамы төттүргә хула марамам. Сәбәп баһалыста Анатолий баһалыста дьэр Дьөгүөр ролун толорбут биһиги коллегабыт. Ийэҥ ролун ким толорду? Баһалыста миэ кэпсээрэ. Дьэ мин ийэҕинэн аһамайгынар курдук. Анаан талбыттар курдук санаaba. Харахтаан көрбөтөм, аатын да билбэт буоллум. Ара Чурапчыттан эмиэ били үлэлээх киһи кэлэр буолла. Надежда Заволоская диэн Чурапчыттан народный театрга оонньообут Режиссер это режиссер. Режиссер, өссө даже режиссер. Надежда Заводская. Ол келлэҕэ диэн. Туба аттаах күтүрэ тура барыга дьахааллыгыт. Баатыгырым барыта имбэлиитэри хомуйан ыыппыттара. Дьөгүөр, матасыкылынан балыыһа илдьибит киһи күлүнэни итинник сытара куһаҕана бэтти. Илдьиэм. Онтон барсар инигин. Барсыаҕым. Биһи билигин түргэн баайда хомунуохпут. Туохта Аллаһым сенти дьоннор түттүр быйсайын тасты. Күлчэйин да хачытын биэрэллэр саарбахни. Онуттан били көрөөт да оонньуурга ыарахан баайы. Били эн бин диэн алтыспатах буолаҥҥын оонньуурга ыарахан. Мин холуорам артыыстар, саха театрын артыыстарын элбэхтэ мин били бу режиссерун үлэлиирим бу уораҕайга үлэлиир буоллаҕым диэн. Элбэхтэ иһин уһуллаҕым иһин да инньэ гынан кэм билэттиир буоллаҕым. Онтон ол ийэбин Надежданы көрөөт да ийээ диирим кэлээт даҕаны икки дуйус эрэ күҥҥэ кэллэҕэ ону ол өр баҕайы уһуллубакка сылдьа сылдьан баран арай дьэ уһуллар буоллахпыт дии ону тиийэн кэлээтин кытта тиийэн кэлдэ хасыҥы күнүттэн дьэ эһиги оруолгут диэн булла дьон ол көрдө көрөөт ийээ диирим миэхэ хайдах да ис-испиттэн таххыбат дьэ онно ыарырҕаттым Дьэ маҥнай тугу кэпсиэм? Ити хайдах барарбытын мин тиийбитим, хойутаан тиийбитим ээ, уһулларга. Ону ол тиийбитим арай дьоннорум 15 күн уже уһулланнар оруоллара киирбиттэр. Дьэ бары били оруолларынан ааттарын ааттыыллар. Олора Дмитрий Михайлова арай Ньукулай дииллэр, иинчэ олора инничэ. Антартан Миитэрэй диэн этэ дии диэн. Олор икки күн били нууччалыы дэҕэ ступарга сырыттым. Ханна ханна кэллим диэн. Онтон дьэһин кальяға киирэн оруолбун биэрдилэр. Аны дьигинэ мин оруолбун дьахайан туохтаатым ээ. Ыарырҕаппытым. Хайдах эрэ чэ маҥнай били Ленаны билэрдии эттэҕин чэ оруолга оонньотор буоллаххына аҕайа оҕус саҥалаах оруолла биэрээр диэн мин күлүү курдук эппитим. Дьону биэрдэ, дьону мин хаҥата оҕонньоро сыгырахан эбитэ. Мимиканы диэби курдук. Аны ол Дьүһүҥҥүнэн көдүрүөхтээх буоллаан дии. Хайдах Херигинэ хараххынан. Хайдах киирэрбин эмиэ били хайдар ыарҕаттым ити уруулу. Урукку холоро этэ мин копилкабар баара түөрт киинэлээхпин хөп. Бу икки сериалга оонньообутум Сэргэлээххэ диэн урукку били молодежный сериал баар этэ. Уонна бу икки сериалым бу, уонна икки художественный кииҥҥэ оонньоотоҕум. Инньэ гынан били улахан опытым суох буолла. Уонна ол оонньообут уруолларым барыта били бэйэбин оонньуубун. Бу билиҥҥи хайда баарбын. Ити курдук холоро мин олох нүһэр били нууччалыы эттэххэ отшельник оруола буолла бэйэм бэйэбэр куруутун токкуйдуу сылдьар тугу барытын ити биир даан эмтээх оту мин дьиҥэр билбэппин ээ хомуйан да көрбөтөх киһибин ону итиннэ оту буккуйабын хайыбын дьэ туох да дьахайда оруолу биэриэхпин наада буолла оннотон онно ыарырҕаттым ити оруолбар аны туран Дубльдарбыт элбэҕэ. Дьэ, дьаххай. Эмиэ даҕаны хаҥата суох курдук гынан баран режиссердаахпыт астымматтар өссө биирдэ барыахха. Хаҥата суох эмиэ туох наада эмиэ дубль диэн буолар. Эмиэ туох эрэ мэһэйдээн өссө биир дубль диэн буолар. Аны ити мотоцикл ити мин төһө да тыаҕа төрөөбүтүм иһин. Ыыппатах эбит мотоцикл. Чэ, иккитэ үстэ мин одинарканы ти восход диэн баар этэ убайым киинин көрдөһөн ааттаһан ыытан турардаахпын. Коляскалаах мотоциклга үйэбэр олорботоҕум. Ити аан маҥнай олоробун. Оны аны турар мотоцикл эстэн биире баара дуо? Хаарыаннаахай омук бачыыҥкабын анна тоҕу тэптэрэммин алдьатаа биспитим. Ороскуоттаах диэххэ буолла. Аны те били маҥнай миинньэ ура мотоцикл дьакыаҕа диибин диэн, ону били ол восходой дүүбүн быһыылаах кыратык гаастаарынан долох кэдэйиэхпэр долох ойуоккалы. Аны били эргийэн кэлээриҥ бу дулҕа үрдүнэн бардахпыт дьэ ойуоккала Надя олох Биирдэ тыаҕа киирэн хаалтыҥ диэн. Суолунан баран Маска маска. Ону били утары оператор дьэ манна миэ айаннаан кэлиэхтээххин диэн буолла. Дьэ айаннатан аайы иһэбин ону били үөһэ аллары түһүүдээ биир түһүүтэ өссө маны тиэрэ баран ара коляскам көтөҕүлүннэ. Ара көннөрү гыммытым ара онно эмискэ аайы гаастаабы сим дальше. Ойда. Ара иннибэр били мас буолла. Маска бар ара кыра аһаҕас баар. Ол аһаҕаһын ойур ойута киирэн. Дэ наадьалаастарла. Бүттү бүттү. Олох маска кэлэлиһэ. Мас турар, тиит мас. Онно кэтиллэ Күнтэн ыйан ыйытыахпын былыт сабардаата. Ол былыттан ыйытыахпын былытым ардаата. Бу ардахтан сураһыахпын тыал үрэн кэбистэ. Тыалы ситэн ылан билиэхпин уоскуйда эмискэ. Табырым буолбут тапталбытын ким суоттаан кистэлэҥин таайай тай бараҥын айылҕа арай аһыммыттыы сып-сылаас салгынынан имэрийэ кууһар Сүлүһүннээх таптал бииртэн саамайыттан кэрэхсэбиллээҕэ ото ырыатын наһаа сөбүлээтилэр саундтрегин. Ити билиин оттон туох бар социальный сетьтерге бары хуруйа олороллор. Ол ааптарыттан айгылаан бэйдинэн кэлэн барар. Баха сэлэр ити ырыаны эн анаан-минээн сериалга диэн хуруйбутуҥ дуу, эбэтэр урут бэйэҕэр хуруйбут ырыаҥ дуу. Уонна бу ырыаны оттон Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Баһылай Еремеев Сүдээччи толордо. Мин буллаҕына миэхэ амасан бу сериал продюсера Марфа Даниловна суруйбута. Аха, это эрийбитэ уонна бу хаҥа сериалга саундтрек ырыа хуруйан биэриэн дуо диэн көрдөспүтэ. Ону булан мин бу маннык сериал уһулла сылдьарын уһулла сылдьар диэн то сайын истибитим. Аха, сайын истибитим уонна чэ э билбэппин оттон боруобулаан көрүөм этэ диэбитим ону улаана только миэхэ кыратык ис хоһоонун сырдатарым буоллар диэбитим ону улаана ити бу биһиги сериалбытыгар урукку кэм арыый даҕаны артыыстарбыт бары эдэр буолбатахтар диэбитэ уонна ис хоһооно чыманнык кистэлэҥ туохтаах чэ таабырыннаах туохтаах кистэлэҥнээх оҕус диэн эппитэ ону чэ боруобалаан көрүөм диэбитим боруобалаан көрүөм диэн бараммын аамастаан мелодиятын хоруйбутум аргыйаҕа иһдьаммынна аны тылларбын хайыахпын наада диэммин киэһэ аайы олоро олоробун дьэ маннык хайыыбын чэ маннык буоллун, маннык буоллун, чэ үчүгэй курдук диибин уонна чэ хассын маннык ватсапка ыллааммын ыытыаҕым диибин. Уонна дьэ хассырда туран ханаан ааҕан бараммын иккистээн ыллаан көрөн бараммын тугун да сөбүлээбэппин диэн эмиэ антон эмиэ хаҥаттан айабын диэки курдук онтон чэ ити хадар айылҕаҕа чугас буолуохтаах, ону тэҥэ таптал баар буолуохтаах, таабырын баар буолуохтаах, Мистика баар буолуохтаах диэммин аха. Хадарэнчэ итинник ис хоһоонун хуруйан бараммын күүспүнэн диэбэппин буолуо хатаан хэп тоҕойдорго хаддара бэйэтэ наһаа шүртаххан кэлбит онно ээ бу хыджаллар эбит наадалаах тыллар дии санаабытым онно хоруйан бараммын түүн икки чааска Марфа Даниловнаҕа ыыппытым. Сөп ол үчүгэй. Сөп оттон сценарист Сардана баһалысты маннык сериал холобур ааспыт ааспат онтон иккис салгыыта баар буолбут. Оттон бу сүлүһүнээх тапталга оннук баар буолуон сөп туһу? Бар буолуон. Сөп. Мин төбөбөр толкуйдаабытым хайдах итини сайыннарары. Оттон холобура уһуллар түгэнигэр олох атын буолуоҕа. Таһыччы атын, таһыччы атын буолар. Күндү көрөөччүлэрбитин санатабыт эһиги сүлүһүнээх таптал сериал бары сиэриэтин итиэннэ ааспыт ааспат амтана икки сезоннарын барытын эһиги сериал.nvk-онлайн.ру диэн сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Бу сайтка киирэн эһиги сурутаҕыт уонна оттон сөбүлээбит сериатын көрөҕүт. Ото сурутуу төлөбүрдээх, ол курдук мөһөөх 99 солкуобай. Онуттан киириҥ, онуттан бэйэҕит сөбүлүү сериалларгытын кыайа-хото көрүҥ диэн ыҥырабыт. Сөп, Сардана, биир маннык арый даҕаны уустук оҕо ыйытыылаахпын. Уопсайынан бу сериал хара маҥнайгыттан тахсыаҕыттан дьон-сэргэ уонна суруйаллара даҕаны бу эмиэ бэйэтин кэмигэр оттон сүүрбэһис үйэҕэ буолбут иэдээн бу Чурапчы улууһугар бу көмнүү айылыкка буолбут түбэлтэттэн олоҕуран уһуллубут диэн дуо диэн ыйыталлар оннооҕор. Ону сериал гынан оҥорбуттар диэчилэр кытта бааллар. Маныан этэрэ баһаалыста хайдаҕай? Оттон биһиэнэ аатыгар да баар дии таптал диэн сүлүһүннээх таптал холбор биһини иэдээн ду туора аймалҕан ду иҥин ааттаабыта буоллар биллэн турар ол түгэҥҥэ олоҕуруо этибит. Ол ата Ол көмнүө сайылыгын манна туох да сыһыана суох. Туох сыһыаннаах буолуой? Олох сыһыана суох. Сөп өйдөннө. Биир боппуруоһу ыйытабын. Дьэрэ. Оту бу артыыстар холобура тинник хеттуонус сыллардаах кэминээҕи дьону оонньуургу дэһиэхэ төһөн интириэһинэй этэй? Бэйэҕитигэр ол үйэҕэ ол кэмҥэ төннөр. Ото ханаан көрдөххө биһи бэйэбит эмиэ ол кэмҥэ баар буоллахпыт дии, олордохпут дии. Уонна биһиги оһаҕана төрөппүттэрбит эмиэ төрөппүттэрбит биһи билигин оонньообут холобур сериалга оонньообут кэм саастара буоллаҕа дии. Инньэ гынан олох чугас. Аны буолла бу сериалга оонньообут дьоннор бука бары эмиэ тыаттан төрүттээхпит. Бука бары дэриэбинэлээхпит, бука бары сайылыктаахпыт. Инньэнэн били төһөнөн чугас таҕан хоччонон били искэр киллэрэр эбиккин тиийэн бараммыт аны хайылыктарбыт кыдьык үчүгэй баайылар этик олох туох диэххэ сөбүй киһи дууһата иэйэр хайда тугуҥ эрэ аһыллар диэбит курдук Оны мин бу оҕолорто иитиэхпин баҕарам. Эһиги ким эмит артыыс буолуон баҕарда да бу улааттаҕына Атын туохха диэххэ кыһыта Мин туоххаятым Бу асчыт буолуох маҕарам или туох Асчыт? Или артыыс. Асчыт эбэтэр артыыс диye. Наһаа үчүгэй. Сөп, оттон То биир түгэн баҕарна көр. Тохо улаха таппытына Артем утуйабыта. Ол онно миин мену тута халдыра что харгыя. Тух бай паника бай. Куттал куттаммыккыт да бар баахлаа болу диэн Хабы ки утуйабыта. Дьиэлэригэр барыахтаахтан утуйан хаалбыт. Оонньуутар утуйан туор сыанан уступпутчу. Ыалдьаатаҕын оле утуйбута буолан, онтун дьиҥнээхтик утуйан хааллаа дии. Тилбе маннык хоппарбыт ижжиби жебер шөбөт утуя тура калем башак кап-карга балаан Олох киһангылык хайыта оҕороуда. Ол маннык түннүктэргэ аны лампалы иэринэ Онно уон биирдэргэ оҕулар жыппыт. Артем атын артист буолуохун баҕарбатын да? Эн ким буолуохун баҕараҕыный? Футболист или блогер. Футболист эбэтэр блогер. Биидесер була асчыт эбэтэр артист. Наша, Атын мин бу Уйбаантан Уйбаан оруон толорбут Афанасий Тейпек бар. Оттон эһиги Уйбаан уонна Ньукулай охсустугут. Ишей баҕай иди хайдах Охсуһуну буолар туох. Ата мен шари представляйдырбынан олох хаста да олох сайсан сайсан Ону таккыттаах курдук саныыртым. Онтон манна уолаттар били билбэппин олохсуһуну Саша игин операторбыт. Маннык биирдэ кита бүттэ диэн. Хайа! Эһиги сааппаккаҕыт олох күлүстэрэ эричэр буолбуккут буотта! Ыт сирэйдэр! Бээ, уоскуй эрэ туохтаах аатыахпытый, а? Хайдах туохтаар? Күнүстэри оҕо-уруу көрөр диэбэккэҕит төрүттэҕинэ сылдьыар эричэр буолбуккут буотта! Уоскуй, уоскуй ба! Мин эйигиттэн чочуулатса кэлбитим, эптэ. Чочулаҕа чочумпа бар! Хайдах буоллулар? Киинэ диэһимийэ. Бэйэтэ буруйдаах батта. Түрүөт! Эн маа киэбири кэһэтэн биэрим. Ова мия хаярыгына. Мустафа диэн астаананда. Хайа тиин, ha? Оттон уопсайынан бу режиссер киһиэхэ эйиэхэ устаргар бу идэтийбит артыыстар уонна үөрэҕэ суох бу норуоттан дьону уста диэн ыарахаттардаах хайдайна Атаwa ыарахаттара диэн Мен холобур бэйэм миэ режиссердуохпун наһаа баҕарыам. Дьону холобур ким анал артыыстары ылар мордуктуу эбэтэр иһин биир норуоттан. Аны маннык тем бар. Дима хаһан да суодах буоллаам дии билбэппин. Ону дьоннорто айтамын эйиэхэ хайдаҕай артыыстары ылан оонньуургуттуу или просто дьоно бар араас араас мнениялаахтар. Сорохтор этэллэр артыыстары ыллаххына эрэйдэнэн кинилэр ола бээлэрин биһи артыыстарбыт дьон бараннар истиэхтэрэ оһуо диэн этэллэр. Да? Боростой дьонутта сорохтор наһаа дириҥ дииллэр. Сорохтор буолан наһаа чүдү оонньуохтара диэн. Ол иһин билбэт этим. Аха. Это уже артыыстааман диэччи биһигини. Оонньуургар бүтүн сыанаҕа оонньуу үлбэххин батта Били ахсы сэрээккэ олорор киһиэхэ хаара куду улахан байту добдугурачча хаара артыыстаам эн бэйэн маннык чэй олорор курдук кэпсин. Миэхэ ыарахан это холобура. Ота билин ыарахан. Мин де билбэппин кинилэр того оннук курдук буолла. Онтон буоларын наһаа онтон уһулааллаһандыбын наһаа чөдүк все-таки түөспүттэр бар артыстар. Көрө? Аха, ровно Артыстар артыстаамаҥ диэбит курдук эбит. Ата мен тиибин, аха. Били, о дьумнан кэбэбит, били сыанаҕа эле курдаһанабытчылар. Бүтүн эрэ артыстаң диибин. Аха, бэҕэ турнум. Онтон Түргүн баайдык уже бартан наһаа чүрүк барбыта. Били вначале эрэ Ким оҕону киирэргэ. үчүгэйдик оонньообута дии, били биригэдьиирбит. Онун наһаа Ким билэр. Ходулов. О, бұны олох. Алексей Ходулов. Сеп, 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 аха. Эми оҕотох баайдык. Ону биллэн турар бу студия бу кыра улан баралан кыайын ырбатыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт бүгүн сэһэн сире биэриини көрдүгүт анал таһаарыытын Дана Сарт айымньытынан туруоруллубут Сүлүһүннээх таптал диэн сериалы дьон-сэргэ сүрдээҕин болҕойон көрдө, биһирэбилин ылла. Онон өссө даҕаны маннык айымньылар, маннык үлэлэр саха телевидениетигэр тахха турарларыгар баҕарабыт. Болҕомтоон иһин барҕа махтал буолуохтун, кэлэр сэһэн сире биэриини сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.